I see myself touching some eyes also with my hand. Minä näen myös, että jotkut ihmiset saavat kosketuksen silmiinsä. I saw in the dream. Minä näin tuon unessa. That I was touching some eyes. Minä koskettelin joitakin silmiä. I decree my Father. Minä julistan isäni. In the mighty name of Jesus. Jeesuksen väkevässä nimessä. That beginning right now, my Lord. Että tästä hetkestä eteenpäin, Herrani. You will begin to visit these people in a tremendous way. Sinä vierailet tätä ihmisten luona väkevällä tavalla. In a very historic way. Hyvin historiallisella tavalla. And touch their blind eyes. Ja avaa sokeat silmät. And open them that they may see. Avaa ne näkemään. Father, you can open these eyes. Silmät, voit avata Herran nämä silmät. And allow them to see. Ja sallia niiden nähdä. In the mighty name of Jesus. Jeesuksen väkevässä nimessä. Hallelujah! She says she sees her. She can now see. Hallelujah! The blind eyes are open. I saw this healing service in a dream. And I saw the Lord open their eyes. This is amazing. Thank you so much. Thank you. She said she can see you. The right eye has started to see. The right eye has opened. The Lord has opened this eye here, this one here. Herra on avannut tämän silmän tässä. And this other one is not yet opened, right? Tämä toinen ei ole vielä siis avautunut. Thank you, Lord. Kiitos, Herra. In the mighty name of Jesus. Jeesuksen väkevässä nimessä. That's amazing. Tämä on hammastuttava. Hallelujah. Now open your eyes, Nadia. Avaa silmäsi, Nadia. The left eye. Vasen silmä, näetkö sillä? Viitit lievituaksi linjat, kysymys. Sam. Joo. Yo! She said yes! The left eye also! Yes! This is what she said! So the two eyes are open! Both eyes are open! Hallelujah! Jesus is Lord! Can you take the microphone? Microphone, скажи что-нибудь. You see her doing the hand like this? Yes. Возьми микрофон и скажи что-нибудь. And also, microphone, you can take it. And that is on! Hallelujah! Your head up. Ota pääsi, Nadia, noin. And see. Ja katso näin. And take it. Ja ota sitten tämä. Thank you. Take it. Kiitos. Ota, Nadia. Take it. Ota se, Nadia. Yes!